Saan laing nga silver medal ngem ket di pa madayaw pa iti naiyawid digiti atleta iti probinsya, kalpasan iti panagayayam dati sport a softball ijay California, USA. Dagiti sa nga pulo ket dua a softball players manipod iti ili ti Curimaw, bannaken pagudpod tinag first runner-up iti 2025 West Zone Girls Softball World Series. Numan nagsagana laing digiti atleta iti uneg ti upatapulo ket limang nga aldaw, pinaneknekanda kaya makipagsabayan digiti Ilocano iti world stage. Adamit digiti time nga adda kabami kasi if you look at the physique or the features of the different teams, the dakilata Hawaiian, Americans, Indians. So there was a little bit parang madi-discourage pero we boost their morale. Hindi naman napapabayaan yung academic side ng mga bata kasi nagmo-module sila. Kasi hindi sila pumasok because the training was started June, around first day of June. Yung opening is June 16, but hindi naman napapabayaan yung academic side nila kasi may module na pinahihanda ng division para sa kanila. Dayto iti umuna agundaway nga inbagi digiti Ilocano nga atleta saan laing at ipagilyan ngem ket di iti Asia Pacific iti nasao kompetisyon. Namnamayan ni Coach Eric nga agbalin nga inspirasyon iti panangyawid da iti medalya kadagiti agtutubong atleta ken umadupay digiti maengganyo iti benneg ti sports. Itatta na paniknikanen nga epektibo digiti sports program ti gobyerno probinsyal manamnamang ad-adda mapaigatan pay dagitoy tapnon maipaayan tinan-anaya suporta digiti agtutubong nga atleta. Ipagpatuloy mi ditoy at the same time dedicate collaboration, a partnership with these national sports associations and organizations national para ma-enhance pa the capacity at capability ng tubig. So that's why we come up with partnership pagkakadigiting organizations para makapag-contribute damit ti development ng atleta. Kabayatan na binigbig ti Ilocos Norte Sports Consultant ti kinasagana ti probinsya nga ag-host kadagiti sporting events. Mangipasimuda daytoy tinapintas a suporta para iti benneg ti sports. Kunana ti balaygi apan nakaiwayat ti palarong pambansa 2025 di Mayo ket pammaneknek akaya ti probinsya ti ag-host saan laing adigiti national events ngem ket di pati pa iti international. Patyan na nasken ti agtultuloy apan nakapaigat ti sports tourism gapot adakkel ti maitulong na daytoy saan laing akadagiti atleta ngem ket di pati pay digiti na duma-duma sektor. Ti misang makapag-contribute ti local economy iti misang lugar is through sports tourism. Basically it's under the tourism but through sports dakkel ti may contribute pagdating ti local economy. Nakita tayo ti naging output di palarong hosting ti palarong pambansa. So ti probinsya nga nag-initiate tapno i-host na dati palarong pambansa ket almost amin nga sektor siguro ti community tayo ket nakinabang. Iti agdamaman na rimaan ti panakaipatakder ti Pasdek nga isunto iti Ilocos Norte Sports Institute and Research when Inspired Training Center. Madaan dayto iti naduma-duma pasilidad apag trainingan dagiti atleta kasi ti basketball court, volleyball court, gymnastics training facility ken daduma pay. Mark Magdirila, Balitang Solid North.